Pulena hambai. Belai wana masisa. Tini belai surprise. Suddenly, seng 20 tarik. Je khana ni 20 tarik ko seng je central. Bai tagi jak khana seng joining program. Out lara bini bono seng digital joining khana bagai seng tini kaisa. Sini habano ko seng kisa tini kop tak lai muktamani khana ni bagai. O jaga hotat kai suddenly sini tipra motha product kisuni je gunda mirok mafia rok tini hotat pai sini. Jasung ma asuk tonglai ma jaga seno jebabe phai torchar khabi ke jebabe refill pakia jebabe bu pakia sini bike rok nok rok jebabe sabai kalangka belewana ma sinja oba haingkai dunia kesang tonglak tamkai jodi borok ma haikai tungkai tongkai sungo bad dong mangnai borni प्रतिबाद sung प्रतिरोध khane bagai boni bagai angkoinai sini tiba hani joto je sini tipe worker jok joto reading de tamukai borok tini sajaya borok kemua jagna sungai yakni tongka boni bagai sing tini kesang kesang sini khana je sung program ni bagai je sing tini koksap nago je koksap tonglai mani sin tipen vice president bin nago sung phai je koksap tong jaga tini tipa mathan gunda rok mafia rok orni YTM president Prasanto Debrma tai kengma jaga ni mandai mai khor oni phai sung bongno identify khakya sung bongni bagai sung affair bo khainai boni bagai sung koinai sini je tipen ni leaders rok norok strong ri khani bagai joto leaders rok strong ri sung boni प्रतिरोध ma khainai tamkai tini jebabe sini bike sabai kalangka bike rok kisa footage khaide belai video rok khaide sini bike rok hari kemuma sabai kalangka tanki rok pura mark barja rok je tai rok tani kalangka borok belai wana masin jama hakai oma hakai jodi dofoi dofa nang tongkai product kisun saja mumbai jodi dofa no hakai debate khai tongkai product kisun saja ma jodi dofoi dofa no jodi bosai tongla khangkai tirba hawak kesang tonglak tep tung khanai boni bagai product kisun ang sanai nung stop khaide stop khayakai singomani प्रतिरोध nanani bagai ready tongnai tai ready ngai hambai jotono no